Hola, hello, konnichiwa. Soy Keito Honma. Bienvenido a mi canal. Hoy vamos a visitar colonia japonesa. Mira, uy, colonia japonesa. Yo también colonia japonesa. Yay, yay. コンスタンサBuen día, ¿cómo está? Bien. ¿Todo bien? Aquí entonces japonés está viviendo, ¿verdad? Sí. Aquí colonia japonesa. Aquí. Hay mucho japonés. Allá, disculpen, después. Ahí es dos personas están viviendo. Todavía. Todavía hay bebé. Sí, y dos cuantos. ¿Verdad? ¿Y más o menos cuántos como familias? Como dos, tres familias. Buen día, ¿cómo está? Así. Porque nosotros, yo soy de Japón también, yo escuchaba aquí en colonia japonesa, sí, entonces sí. Yo vine aquí entonces. Ah, sí, sí. Aquí ella, allá. Sí, sí, yo tuve que hacer trabajo. Sí. Gracias, en serio, gracias. Sí, sí, es como conviviendo, ¿verdad? Sí. Convivirse eso, entonces. Sí. Muchas gracias. Sí, sí, sí. ¿Y ustedes dónde, de dónde son ustedes? Yo soy de La Vega, por allá, yo soy aquí. La Vega, ah, ok, viviste aquí. ¿Verdad? Y anterior ellos estaban aquí entonces. Claro, sí. Ah, sí. Entonces, ¿ellos vivieron primero o eso como aquí en Dominicana estaba aquí también? Sí. Y después mudaron. Sí. Sí. Oh, increíble. Gracias. A mí me encanta la historia, entonces. Wow, increíble. Sí. Gracias. Pero gracias por viviendo juntos y tranquilito, ¿verdad? Sí, así se vive tranquilo. ¿Verdad? Sí. Ay, bueno. Qué lindo. Gracias. Gracias a usted. Sí, nada. Oh. Señora japonesa Yumiko san viene, viene. Kato-san wa gochujin wa dominica jin nan desu. Ah, so nan desu ka? Sore de Kaminai-san wa mada gofu ni mori jin. Ha. Ato Ariyama-kun wa mou okaa-san ga kono aida nakunarareta. Ah, so nan desu ka? Kare mo okusan wa dominica jin. Nishio-san wa mou gochujin ga nakunararete imashitori nan desu. Ah, so nan desu ka? Yumiko-san wa nikkei nan desu? Sore tomo mou ni-issei no kata? ですね、一応一世ですねっていうことは、あ、そうなんですか。あの日本で生まれて2歳の時に、あ、こちらに来られたんですか。はい、1956年の第一陣のということですね。はい、そう、いえ、そうじゃない、そうかしら、56年の8月に、8月の末に神戸を出て、はい、10月にサントドミンゴに着いたんですよ。はあ、ですか。それで私は3つの誕生日をドミニカで迎えたんですよ。2日に着いて6日に3歳の誕生日。すごいですね。はあ、すごいです。もう尊重しかありません。尊敬の念しか。すごいですね。であともうほとんどの方々が62年に国営法で日本に帰られた方も、あ、そうなんですか。っていうのはその計画を結んだ時にやっぱり、ね、いろいろ、はいはい、いろんな、なんていうか、あ、ありました、はい、聞きました、はい、聞かれましたね、はい、その時だから国営法で半分以上は日本に帰られたんですか。また戻られたと思います。あとは天獣でパラグアイ、主にブラジルとアルゼンチン、あ、本当ですか。でそのブラジルに転住なさった方々が、4、5、
4、5年って言わないかな、もう7、8年になるかもしれません。ドミニカに来たんですよ。自分たちがここに入ったとこだって最初に入ったとこだと、はい、皆さんももうみんな立派になさってて、ブラジルで。本当ですか。だけどあのその一緒にここに入った日本人と一緒に来られたブラジルに直接あの永住した方々の話だと、はい、私たちはすごくあの皆さんはすごく恵まれてたっておっしゃってましたね。本当ですか。コロニアハポネスはどこなんですか。そこなんですよ。その店がありますよ、ね。はい。あそこに大きな店が大きって、はい、まあなんか、はいはいはい、わかります。コロニアにしては大きい方なんですけど、はい、そこがあの31軒あったんですよ。31軒日本の方が住んでたじゃないですか。日本人だけ私たちがそこに入ったんですよ、ね。はあ。それで。あのそのブラジルに永住した方々があの見たいっていうので連れて行って案内したんですけど、はい、それを見てびっくりしてました。で、どうしてそんなにびっくりするんですかって私が尋ねたら、実はあのブラジルに永住した方々はもうすっごく大変だったみたいですね。もっとひどかったんですか。はあ、なるほど。もうひどかったみたいです。それにだけど私たちはみんなあの一軒家はい、そうしてあのなんていうんですか、ちゃんともう台所の食器なんかも全部揃ってましたし、はい、ベッドもいただいてましたし、それにあの一つ間はあの板でできたんですよ、まあ、日本人はその床に寝るっていうあれがあったんです、はい、あ、なるほど、その概念で、はい、はい、いや、板ものも。それで2部屋あったんですけど、あの真ん中の部屋はみんなあの板でできてたんです。なるほど。だから私たちも子供たちはみんな床で寝てたんですけど、ね、あ、そうなんですか。はい、由美子さんはじゃあこちらに来らしてから日本には帰られてないんですか。はい、何回か帰られたんですか。帰ってます。あ、本当ですか。はい、あ、本当ですか。そうですよね。あの72年に最初に帰ってっていうのはやっぱり自分の生まれた、ばあちゃん生まれたところに行ってみたいということ で、ね、私は鹿児島が出身なんですよ。あ、そうなんですか。それであの行って、あれなんですか。で、まあその当時は私はもう全然日本語ができなくて、まあ鹿児島弁はできてたんです、方言がね。だけどいとこたちはみんな都会に住んでて迎えに行ってくださった時に全然通じなくって、私は鹿児島弁で、はい、あの時はもう向こうも本当ですか、どうしたらいいんでしょう、私もどうしたら通じる。本当ですか。日本にいるのにやっぱり言葉通じなかったの。全然もう鹿児島弁って本当にわからないんですね。難しいですね、まあ、方言で。はあ、はあ、はい、はい、それでだけどその後あのもう何回で行ってるんですけど。あ、本当ですか。で、すごいですね、あの息子と娘を連れて、まあ日本のイメージが全然もう、はい、わからないっていうか違ってて、はいはい、私もすごくインパクトだったんですよ、最初に行った時が、はい、親の話だと、もう親の話とその日本に忘れた時、あ、もう全然もう差がありすぎて、なんでしょうこれはっていう。あ、戦後ですもんね、多分もう、いらっしゃるの、皆さんがいらっしゃる56年ですから、戦後です。そうですよね、11年後の、まあ、ですけど、その頃はまああのまあ、私たちもそのあの父たちはもうすごく苦労してた時代ですの で米粒一つこう、まあ、そうですよね、したらダメだよっていうようなあれで私たちもしつけられたの で、ね、で日本に行ったらみんなもう裕福になんかいろいろ、はいはい、何これっていう感じですごいショックでしたね。わかりました。本当です。うちの母と同じ世代で、うちの母が47年で、父が戦前のものなんですけども、同じです。もう広島で原爆を生き延びたんで、もう厳しく育てましたけど。今はちまそこに行ってきました。原爆でも行かない。あ、本当ですか。はい、見に行ってきました。本当ですか。だからいろんな面でもすごく、なんていうんですか、そのここで育ったもんですから。だけど日本人同士でまあ生活していて、31軒がありましたので、食べ物とか遊びなんか全部日本人でお風呂に入って、ドラム缶でお風呂作って、もう日本みたいにちゃんとしたお風呂がないので、ドラム缶を使って、その中に入って、それがお風呂だったんですよ。はあ、いやいやいや、貴重なお話を。すみません、ありがとうございます。でもすごい。いいえ、
でもここにずっと住まわれて、もうそれからもうずっとですね。そうですね、一時サントドミンゴの方に行かれたんですか、はい、で店を開いて、花のあれしてたんですけど。本当ですか、今はもうずっとここ で、 本当ですか、母がもう90なので、あとご健在ででも、受けた、まあ、なんとかやっています。素晴らしい、すごいです。弟はサントドミンゴに行って、あ、いらっしゃるんですか。私の息子は日本にいるんですけど。あ、そうなんですか、すごいですね。ありがとうございます。この貴重な、本当知らなかった。全然全然、もう知らなくて。パンデミアでは、子供、もちろん、誰も入れないように。もちろん、もちろん、それは。危ない、はい。いえいえ、全然、すみません、ありがとうございます。貴重な話を。ちょっとまた見てみます。そこにある。どうぞ、どうぞ。ありがとう。元の、全くそのままの家が2、3軒まだありますので。あの中ですね、じゃあ。はい、そうです。わかりました。また行ってみます。Pueden preguntar、sí. cuál es la casa original de la colonia. Okay. Cuando, donde entraron los japoneses. Caballero, gracias. Guía, guía japonés. Entonces, ¿dónde está esa casa ahí? Shinche. Ahí. Sí. Ah, sí. Gracias. Shinche. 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 Shinche se llama. Se llama. Shinche. Ah, okay.Gente, hay que caminar aquí adentro, entonces puedes dejar aquí el carro. Aquí no. Es la sombrita. Sí, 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 voy. Permiso, con permiso, señor. Permiso. ¡Ja! Eso es, hicieron de primera casa. Señor, lo hiciste. Caballero.Y wow, y usted está viviendo aquí ya casi 65, más o menos 65 años entonces. Más o menos. Más o menos. ¡Wow! Increíble. Ya me se me está olvidando. Ya la... No, vale, tranquilo, sí, me imagino, pero... ¿Sientes por ahí? Muchísimas gracias, señor. ¿Puede preguntar la historia de ustedes? A mí me encanta la historia de ustedes. ¿Cómo llegaron y cómo pasa hasta aquí? Sí.Aquí en casi todo sí, año, sí, entender. Sí, la niña fue aquí. Ah, verdad, entonces. ¿Y tú has ido allá a Japón o ya? Una vez. Sí, señor. Verdad. Wow, no, ah, Ekoda, Ekoda. ¿Ekoda? Mm. Ah, sí, en Tokio. Ekoda. Tokio, 2 años. Sí, señor. Sí. Yo estoy cerca de Ekoda. Ah, yo soy Nerima. Ah, Nerima. Sí, señor. Okay. Ah, verdad. Ah, mundo pequeño.¿Verdad? Pero regresaste aquí, dice, aquí más sí, tranquilito, ¿verdad? Entonces, gracias por enseñarnos lugares. Increíble, ustedes vinieron acá y empezaron todo de cero. Sí, sí, muy difícil aquí al principio. Imagínate, me imagino. Tus padres vinieron aquí contigo y empezaron todo. Un tío mío también. Ah, sí, sí. ¿Verdad? Como cuñado, ¿verdad? Sí, señor, sí, cuñado familia. ¿Verdad? Oh. Empezaron todo, finca en todo, arroz de cosa en toda la... Aquí era todo agricultura, agricultura en todo. De verdura. Cebolla, sí, también, ajo en todo. Mucho vegetal. Sí, increíble. Usted está viviendo en todo lado. ¿Y usted viviendo aquí solo o ahorita? ¿O ya? Ahora estoy solo. ¿Ah, sí? Sí. ¿Hijos en todo se fueron? Está en la capital. Ah, en ahorita se fueron, sí. Ah, sí. Sí. Mira. Oh, viven bueno. En la capital, sí. Bueno. Pero aquí más tranquilo que aquí. Capital, aquí más sí. Tranquilo. Porque capital está locura, entonces. Oh, wow. Muchísimas gracias. Solamente nosotros venimos aquí y se escuchaba como colonia japonesa. También nosotros tenemos que saber, sí, obviamente, sí, somos de Japón. Lo entonces. Que queda de... Sí, exactamente. Sí. ¿Cómo empezaron todas las cosas? Yo estaba preguntando. Increíble. ¿Había mucho japonés? 50 y como 58, 9 familias. 58. Como 9 familias. ¿Y ahora todos se fueron o mudaron? La mayoría se fueron, regresaron a Japón también una parte. Ah, ¿verdad? Sí. ¿Y algunos se quedaron aquí? Se quedaron aquí, sí. Se fueron para otro pueblo. Otro pueblo, sí. Bueno. Ah, ¿verdad? Bien. Pero usted está todavía aquí, entonces. Sí, nomás quedamos poco ya. Muy poca familia. Sí. Ah, no.
Pero ustedes hicieron de todo. Aquí no había nada, ¿verdad? Me imagino que ustedes vinieron aquí nada. Y desde cero usted tiene que hacer. Sí, casi de cero. Yo lo vi allá en el río de como, no sé cómo se llama eso, río chiquitico que como Japón había mucho, como hay campo de arroz, no campo de arroz, campo de verdura. Mm. Ustedes hicieron eso, ¿verdad? Me imagino, los japoneses hicieron eso. Eso fue, sí, después la... ¿cómo que se llama esta vaina de agricultura? Sí. Eso lo hicieron. Eso hicieron para eso. Sí, no me recuerda, pues parece como Japón también, entonces. Muchas gracias, no vale, muchas gracias. Pero por el diseño. Aquí sí. Ya está el agua también, es muy, muy escaso, muy difícil, no llueve. Sí. No llueve aquí tampoco. No llueve aquí, muy poco. Ah, sí, no sabía. Entonces ya casi el río no tiene agua. No hay agua. No hay agua. Entonces hay que guardar agua. Hay que tomar ¿no? Sí, hacer pozo, pileta. Pileta, naya, yo vi una allá, sí. Ah, muchas gracias. No, muchas gracias por enseñarnos, porque solamente Yumiko-san se miró. Ah, Yumiko, aquí. Sí, ya. Yo pregunté ese día y aquí es original todavía aquí, entonces. Y yo, ¿qué es? No, gracias. No, disculpa, yo no quiero tomarte mucho tiempo, entonces solamente yo quiero ver nada más, entonces. Gracias. Sí, gracias, gracias. Me imagino, no muchos japoneses vienen aquí, ¿verdad? Para muy poco, ya casi no. Anterior venía más gente. Más porque conocida como sí. Colonia japonesa. Pero ya casi no viene. Muy bien. Bueno, gracias por compartir bueno, tiempo. No, disculpa, yo no tengo. Okay. Muchísimas gracias por enseñarnos. Okay. Cruz japonés, Constanza. Paisanos. Sí. Yo investigué qué está pasando. O sea, japoneses vinieron aquí en 1956. Primeras familias llegaron. Aquí ten. En colonia japonesa tienes 8 en Dominicana y casi 6 de 8 es casi frontera de Haití. Primera inmigración de japonés llegó 26 de julio de 1956 con Brasil Mal. Eso es yo le. Y 28 familias llegaron aquí y 186 personas vinieron aquí a Japón. ¡Wow! Ya pasamos 65 años desde primera migración. Pasa rápido, pero gracias por Dominicana aceptar nuestra cultura, también nuestros paisanos. Gracias. Y mucho respeto para ellos también. Increíble.